ndingachita fotokozera iyayi anthu kumbuyo akuti kankha udziwuze kuti akukole kwambiri ndi amene athandizira kuti msonkhano ukule. Ife State President tikuthokoza maprogramu amene boma likubwetsa kuno. Mwachitsanzo nisi yatithandizira kwambiri, magulu ambiri apindula nawo. Ntchito yathu ife ngati mafumu kupikisa kuti anthu aja abweze ngongole. Akabweza ngongole ija kuti nisi ijilire nditu kuti ena amene sanapeze mpata alandire thandizo limene. Kwa ichi tikuthokozeni inu President komanso boma. Mwachita ndithu zambiri. Pang'ono kavuto kakumudzi kuno kavuto kachasika kudalirika iya. Ndiye makololedwe amakhala ovuta. Patakhala mpata, pakapezeka mpata tithandiziretu miyezi imene kubwera itivutika nawo ndi njala. Pautsogoleri anthu akamagona njala sizita bwino iya. Tikudziwa programu ndiya tsiku lonse. Sakuchedwetseni pano. Kutsogolo kuno tinacho chikhulupiriro kuti ngati mwabwera kawiri chaka chino mudzondithu. Pakadzakhala zina tidzakambira nthawi imeneyo. Zokwambira State President. Manja mwasinyo Chief Kachere. Wauza President imene dera lilire. Zugwirizana kwambiri bwana President ni masomphenya wanu. Akuti nifi kuthandiza ena abweze kuti enanso athandizike. Koma inu mwatsogola kale mwaganiza kale kutsogolo. Mwayika nifi kuti khale banki. Kuti amene sakwafikiridwa lero afikiridwe mochuluka. Kweni alimi amene akumavutika umafuna matumba aferereza. Kuti bwana athandizike kudimba kwina konse kuti njala ithe. Kuno nkumene anthu amadalira ulimi wa excellency. Moti kuthana ndi nkhani ya ulimi imene mwakonzera inu ndiye kuti anthu mwagwira dzanja kuti asamapempheso kwa wina aliyense. Bwana kuno ndimati ndichite report ngati Secretary General amene tidatuma wanthu dzachita ma primary. Kuno kudachitika ma primary. Ma primary ofuna ntchito ku MCP kuno kudedza amakhala ambiri. Pakuti sadziwanso anthu chipani china kuno chipani chimene amachidziwa ni Malawi Congress Party. Anthu amadziwa za Achakwera, amadziwa za tambala wakuda. Mnyamata amene adapambana ma primary ndi uyo ali apai. Tabwera. Amene mtsogoleri Chisoni ndi amene adapambana kuno ma primary. Modi amene wanyamula tambala wakuda mwana wa Achakwera ndi amene. Amene akuyimira Malawi Congress Party ndi amene. Ndiye kumabwera wena chifukwa choti mwina adapikisana nawo awamane auta inenso andituma president andituma achimwendo kuti inenso ndiyimire Congress. Ndiye ine ndati ndinene pano ngati Secretary General kuno amene tampatsa certificate iyo akupatsidwa certificate akuperekawo na Achakwerawo akumpatsa mwana wake uti kodi ameneyi. Tona Achakwera akupereka certificate winanso kumabwera kuno hatuma ine angonenani kuti simudagonje kuma primary mufune inunso mtayima independent. Koma kuchipani cha Malawi Congress Party kuno kudedza mwana amene wanyamula tambala wakuda ndi amene Chisoni palibenso wina ayi. Tere kuno nonse amene munakhala ngati mupita uku dziwani ife amene tikufuna amene mudatipatsa amene wanyamula mbendera ya Congress ndi amene Chisoni. Musagawe vote kuno kutuluke MP wa Malawi Congress Party. Tufuna suti tonse kuno tagwirizana pamwambapa pali Chakwera. Palibenso wina angachite zina koma za ndani kodi za Chakwera. Ndipo ndi dziko lonse la Malawi kananji kuno kudedza. Bwana kuno kumene chipani chimasungika. Ena amagwedera koma anthu akudedza satani kodi sagwedera. Tere nkupanga zina zoposa Chakwera. Sizingatani zimenezo sizingateki. Koma tikachoka pa Chakwerapo tibwerenso pa Chisoni. Ali nawonso makansala. Tuli ndani dzina lijoiya. Shairini Gamulani. Wadi yanji. Afere odi. Achimwene. Grey Kalawe Chimo Road. Ndiye kuti panopa mudziwe izi. Pamene ukavotera Chakwera kuti dziko lipitirire kuyenda bwino atigule mbewu pa mtengo wabwino tione alimi kuti mavuto amene akhatu kumanawo nthawi ya DPP asabwerenso wanawena othandizira Chakwera ndi amenewa. Koma mumvetse kwambiri kuti kuno kudedza kalembetsedwe mudalembetsa bwino. Koma kulembetsa sikupindula ngati munthu supita wakatani ukavota.
mbuyo mosemu vuto la kudedza sikulembetsayi vuto la kudedza nkutuluka mamawa kupita wakatani kavoto tagwirizana ni mafumu ndi wina aliyense kuno pasapeseke olo mmodzi wotsala tsono pokavota tikavotera Achakwera mwaunyinji aja amapha maja ubino waja asabwereso inu kuti mvotere DPP ndiye kuti munena kuti apitirize kupha anthu achani kodi achaubino tsono inu mungalole kuti anthu achaubino aziphedwa inu mungalole kuti anthu achaubino aziphedwa mungalole kuti abwerenso a DPP atigule mbewu pa mtengo otsika tsono kuti zimenezo zipitirire watu number 1 weniweni mpango lini uyo ali apoyo Dr. Lazarus Makafe Achakwera bwana ndimpemphe chisoni nthawi yatithera 1 minute tatipatse moni malo ano ulemu kwa State President Dr. Lazarus Achakwera ulemu kwa First Lady Madam Monique Achakwera ulemu kwa Secretary General Achimwendo Banda ndipereke ulemu kwa Regional Chairman achipani cha pamwamba kwambiri cha Malawi Congress Party Azebulon Chilondola ulemu kwa Secretary aku District Bambongozo ndipo ulemu kwa Inkosi Kachere ine ndayimirira pano choyamba kufuna kukuthokozani President ndikuthokozani chifukwa cha utsogoleri wanu wa masomphenya komanso wa chitukuko ife kuno kudzala nyama tapindulanso chifukwa cha zitukuko zimene mwatigawira kuno chifukwa cha nthawi ndinena zitukuko zochepa koyambirira kwa mwezi uno President munandituma kuti ndikatsekulire na mikasu polisi kwa Kafere polisi yapamwamba kwambiri mukumanganso health center kukujawa health center yapamwamba kwambiri President kwathu kuno timalima ndipo alimi akupindula chifukwa cha mitengo ya mbewu zikomo kwambiri chifukwa cha zimenezi ndikadanena zitukuko zambiri koma ndipatsa 2 minutes komabe ndimafuna ndipemphe izi President kwathu kuno kulibe chipatala chimene azimayi akhoza kuapanga operation kotero kuti nthawi zambiri amapanga hayala galimoto kupita kudedza kapena ku mitundu anthu ambiri ndi osauka bwana tikadapempha kuti mukatiganizireko mwina kachipatala kamodzi kukakuuza kuti tidzipanga maoperation kapena mwina kungotitumizira ka ambulasi kuti anthu akuno akavutika adzikwera ambulasi kupita kudedza kapena kupita ku mitundu bwana kuti dera tulino litukuke chinthu chimene timachiona chotsogola kwambiri ndi secondary school bwana kwathu kuno kulibe secondary school ya boma ma secondary school amene alipo ngolipira a mission tikupempha bwana mukatiganizireko abwana ife kutauniku taona kuti boma la Achakwera likumanga nyumba za apolisi koma kwathu kuno kwa Njonja mwayi umenewo sudafike timapempha kuti nizileni kuti kuno kukhalenso apolisi ambiri mawu amene anena Secretary General ndatsimikize kuno kudzala nyama kulibe chipani china kuno kulibe amene waima kuyimira pa MP wa DPP kuno kulibe amene waima kuyimira UTM wa DPP tonse ndife Malawi Congress Party ndipo kwathu kuno anthu amene adalembetsa ndi 37,000 ndipo anthu onsewo akavotera ino bwana Achakwera tikufuna suti President Dr. Lazarus Achakwera chongu MP Godfrey Chisoni chongu Kansala Shailini Gamulani chongu Kansala Greg Alawe chongu tikatero tatsekula chitukuko chakudzala nyama zikomo kwambiri tsono nanga MP oyankhula mofatsa zazelu ngati nkumtaya munthu udautsitsa fundo chipatala sekondale chakudya munthu amene inu mumchite support pa MP ndi amene ndanena ngati Secretary General fakuno mabodza achuluka ndisamvenso mabodza wena amene wanyamula tambala wakuda ndi ameneyi kaya anthu anali m'maudindo otani iwalani zimenezo nonse mkavotere chisoni pamwamba Achakwera
katulukeni nonse mwa unyinji wanu kuti tiwine kuno 37,000 isapiteso kwa munthu wina, komanso muzikakutsana mudzi ni mudzi pasakatsale wina otsalira. Kumakaona wabwerako nangachalachi bwanji chioneka kati suna voti. Atsekula voti 6 koloko mmawa, atseka voti 4 koloko. 4 koloko oyi pati ndi nthawi ya dzuwa limakhala dakalimma lumaoneka motero. Musagwere mphawi aliyense apite akavote. Bwana President, ndikupempheni modzichepetsa kuti mwapatse moni abale wanu akuno kwa Njonja. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Kwacha. Senior Chief Kachere, Inkosi Kachere, ndi mafumu akuno, dera lakuno kwa Njonja. Zikomo chifukwa chotilandira bwino malo ano, zikomo chifukwa malo ano siachilendo tabwerabwerako kuno. Padzana tidalipo mpano kupemphani kuti mkalembetse. Ndikuthokozeni akuluakulu inu achipani achimwendo banda ngati Secretary General komanso onse akulikulu achipani a district a region achilondola ngakhalenso mayi wende nalumo ndi onse ngakhalenso akuno ku district. Ndikuthokozeni chifukwa chakupezeka kwanu malo ngati ano. Constituency inotu yakudzala nyama. Simomwe monanga. Tachita kugawa ndithu kuti idali yaikulu kwambiri koma tigawe pakati. Ndiye uchokera kwa Kafere kuja Nkutali udzafika kwa Chimoto mawodi wonse wawiri ngofunika kuti tikeko makansala bathu athamangitse ntchito bana. Komanso uyu mnyamata mkulu Chisoni ndi woyimira MCP ngati MP bana. Alipo alukayika za Chisoni kuno. Ndiye kuti tikatero voti jamdaka lembetsa ija President mumpatsanda nimatimvetse nangasi ndamva kuti wena kuno aulephera kuyika ndi MPM pa zipani zawo nanga kuchipani cha MCP nkuchirufusaso ngati nzodziwadziwa bana. Koma nkhani anakamba ija njofunika chifukwa kwa antidzala nyama ndiye kuti tikukambanso zakuti kuno nkuboda opolisi ngofunikanso pano pachuluke anthu akhale mpokhala kumene kujanso Kafere ngakhale tamanga komanso kukhalenso ndi anthu chifukwa ena siwaku kwina kokokha enanso amakhalako nkuno kwathu umapangana zomachita zinthu momazemba pamene ife maiko wathu dziko la Mozambique dziko la Malawi tili pa mgwirizano kuti sunakhalepo koma chotere nkale lonse. Ndiye sitifunanso wena waukamberembere azichita zinthu zosakhala bwino nkumayipitsa mbiri ya maiko awiriwa pamene ubale wathu ngwabwino koposa. Tumvana atwani chifukwa anthu feti magwirizana anthu feti makhalirana limodzi mu mtendere. Ndiye sitifuna anthu amene ntchito yawo nkuba ntchito yawo nkupha ntchito yawo nkuononga azikhala ndi mpata womachita zoterezi. Chifukwa chake ife timagwirizana wonse kandi mafumu kandi apolisi timafuna tichite zinthu zakuti kwathu kuno tisunge mtendere. Tikugwirizana bana. Ngakhale wena atabwera ngakhale wena atafuna kunyengererani chifukwa nthawi zina anthu amangona kuti uyu aoneka kuti alibeka kuti ndingomnyengerera koma kunyengerera kuti akudyere mwana sizabwino bana. Pafunika kumasankha kuti kodi nchiti chimene ndikhoza kumva nkukhazikikapo kapena nchiti chimene ndikhoza kumva chilowere uku koma chikatulukirenso uku nsagwiritse ntchito. Utenga wakuti kuno chifukwa chakuti mvula imayambirira koma mvula pakatipa yamba kukhala ya njombanjomba tere kuno sili makamba za njala nkale lomwe ayi chifukwa anthu timadzidyetsa tokha. Koma mvulayi chifukwa chakuti nyengo zasintha yamba kubwera mosakhulupirika
ndipo nthawi zina ngakhale ukonzeke koma zosatheka. Ndifake tulimbikitsanso kuti tikhale ndi ulimi wamthilira madimba waja tilimbikitse, kumene kuli chinyontho tilimbikitse, kuti nthawi yakuti tuyembekezera vula tisakhalire topanda chakudya. Koma boma layikanso ndalama zapaderadera ndipo tugulira chakudya chimenecho mogwirizananso ndi wa World Food Program ndi anthu ena akutithandiza kuti kukhale chakudya chokwanira kulikonseko. Dongosolo loti pakhale mtukula pakhomo, dongosolo loti anife akhalepo, ndipo tukweza nifiyo kuti ikhale banki yake tsopano. Zonsezi nkuyesa kuyankha mavuto amene alipo, kuti kumudzi ngati kuno tizikhalanso bwinobwino. Nkhani ina imene yavuta ndi nkhani yakukwera mitengo kwa zinthu, chifukwa ndi nkhani imene ena akugwiritsa ntchito ngati nkhani yakuti Achakwera timchotsere pa mpando. Uyiwala kuti zinazo zinamachitika mwadaladala osavomera, chifukwa palibe amene akutsutsa kuti dziko lino silakumane m'mavuto ayi. Mavuto azanyengo abale bathu ena tidalira maliro ndipo zosakhala bwinonso yayi. Mavuto anthenda zachabechabe zimene zinafalikira dziko lonse lapansi. Mavuto ngozi zoterezi zimapangitsa kuti zinthu zisakhale monga mmene mnaganizira kuti zikhalire ayi. Koma popeza nthawi zina tidazolowera kuti chikachitika ngozi ikachitika tipeze ndithu kuti aya ifiti ndani, ndiyetu ifiti wangokhala Chakwera. Kukhala ufiti dziko loti zinthu sizikulikhudza, koma ayi nanga utani mutu ukakula sule wankhonya. Ndiye nimazilandira zonsezi, koma nkaona kuti zalema zanilemetsa ndiye nimamtulira chauta, chifukwa ine nimakhulupirira kuti kuli Mulungu amene autimenyera nkhondo, osati zinthu zomangochitapo ayi. Ndiye chimenecho nchimene chalimbitsa mtima kuti voti ija mdanipatsa 2020 ija ndi voti imene itithandizire tsopano kuti zitukuko zina ndi zina zimene tayikapo tsopano kuti tagawanso ma constituency zithamange kwambiri, ndi kuti Constituency Development Fund ija inayifikitsa pa 220 million ifike pa 500 million. Zina zichitika zimene sizikadatheka kuchitika padera, ndipo makhanso wathu akugwirizana kuti tione kuti zitukuko ziziyenda kumidzi. Tumanga atukozanso misewu ina, atu misewu idangoyambikedekedwa pa njira uchopyoka ku mitundu kuja, koma inanso misewu imene inalimidwa mdedza muno idangokhala miyezi 3 yathakale yofunika tilimenso, chifukwa idali misewu yosalimba. Ife tufuna chitukuko cholimba ni chokhalitsa, chitukuko chimene tikakonza tsopano mmene takonzera mtawuni ku Lilongwe, tikukonzera mtawuni kudedza, ngakhale wakudedza yanatikhumudwitsa chifukwa chakuti makontrakti ena siziyenda monga mmene mnaganizira. Tere kuti koza zimene zija tikatero ndiye tizipita m'midzimu tsopano tikoze misewu yonse ya m'midzimu. Koma nkhani imeneyi ndi nkhani yakuti tuthana nazo zinthuzi. Mwina mnamva ino, mwina ndi wachilendo kwa inu, koma ni mnyamata amene alulandiridwa dziko lonse la Malawi, Injinia Vitumbiko Mumba amene awuyenda nane pa ulendowu. Ndipo mnyamata ameneyu ndi amene watithandiziranso kuvumbulutsa zina ndi zina zakuti anthu akamangokweza mitengo ya zinthu tsiku ntsiku chuchitika nchiyani. Zinazo zangokhala khwidzi zodzichitira ife tokha Malawi. Wena azizunzika, wena azivutika, anthu olemera angokhala wowerengeka. Ife tayika daladala, fundo, komanso ndondomeko zakuti tichulukitse zikhwaya. Chifukwa chake tunena kuti ngakhale wanifiwa pa trading ngati pano apereke ngongole tuzina zilibe nchiwongola dzanja chomwe chifukwa nzochepa. Koma ukafuna kuti business ichoke apa ifike pena pake akupatseni ngongole zimenezo. Ambiri akubweza bwino zedi ngongole zimenezi, chifukwa chake ndalamazo zimachulukiranso kuti tipatsenso wena. Koma ukafuna ka 10 million monga tuchita 10-10 challenge kuti 10 million Malawi 10,000 Malawi alandire 10 million, ndiye kuti ngati business idali apa ikhala yapa tsopano tikukuza ma business ndi anthu akuti akudzimira pawokha. Dziko la Malawi masomphenyawo kuti lifuna likhale lodzidalira ndi loyima palokha, dziko limene lakweza ulimi pa level ija yakuti malo moti wena azingobwera m'midzimu kulandani zimene mwalima,
kamtengo kananama ife tikupatseni mtengo oyenerera chifukwa palibe boma limene lagula zolima zalimi pa mtengo omveka bwino kusiyana ndi boma lino. Tifuna tipitirize zipyole pamene tafika apa chifukwa tufuna tilemekeza ino anthu akuno kumudzi amene mumagwira ntchito thukuta chonchi koma nthawi zambiri osaona phindu la thukuta lanu. Zimenezi zimene takonza kuti tikukonzereni ulendo uno kwatsala masabata awiri wokha kuti tikavote pa 16 Seputembala. Ndiye tikufuna kuti chituko chimenechi chipite patsogolo zinthu zayamba kale kutsika mtengo chifukwa wena wazindikirika kuti unali ukamberembere chabe wongofuna kuti anthu kukacha azitukwana Achakwera chifukwa choti zakomera kuti zitero koma sapambana kunoku nkuchipinda kwa MCP ngalikonso wena angabwere kuno ngati ndiye ndino angati mdalembetsa tso mulipo akuti tilipo mukavota bati President mkavotera nda MP mkavotera nda nanga kansala mkavotera nda wina ujanso wina nkalawo wina ni ndani uyu Sherini muwadziwa ka bantu babana vana vasamaleni kuti atisamale ife asamale magogo athu ambuya akudalitseni tere uyu alunangiza kulembetsera kake zikomo nonse ambuya akudalitseni zikomo. President wa dziko lino Dr. Makatha Achakwera yemwenso ni mtsogoleri wa chipani cha MCP kumalizira kulankhula pano pa Njonja Trading Center yalasinyo chifika chere mboma la Dedza dzalanyama constituency maloto achiwiri kuima president pano sopano akhakulowera pa Maonde Trading Center kumeneku kwasinyo chifika chere kugumana ndi anthu okwana 355,000 amboma la Dedza mwadalembetsa mayina awo kaundula voti tikhali modzi pete tikulowera kwa Maonde Trading Center ndine mayeso chikhadzula tilandire ku Blantyre. Aziona, the winning team is finally here. Bomairo. Kagunde. Iwe. Pangolini uja. Timanena ameneyo.